Buat Bos Edi, buat Bunda. Naikin terus. Lah. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Engkem meminta cerita Ratapan Anak Tiri. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menggemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Banyak orang rupanya. Biar. Si Laut sebutannya jago kagak tiga, kagak dua, kagak dua, kagak tiga. 2 3. Monyet nih. 3 2 ular kecil. Pasangin kodok, mampus semuanya. Dasar bandar. Manjada. Pusing ini malam. Pikiran si Laut. Kesono salah, kesini salah. Motor apa jauh di sono manjada. Manjada. Manjada kata gua. Karera. Lu tahu Karera, tahu? Iya, itu grup musik. Itu mah Parera, itu yang kurang disiplin. Pegel ini hari pikiran si Laut. Temen banyak, saudara banyak. Tapi sayang kopi kagak segelas acan-acan. Manjada. Tuh di Puani banyak. Hah? Di Puani. Di Puani? Iya. Mana dia Puani? Oh. Puani pulang lewat mana? Saya cegat ntar. Manjada. Punya kawan banyak. Maceplek pandai kawannya sehidup semati. Ngopi kemarin malam di rumah Maceplek. Sayang dok. Apa tuh? Sayang. Iya kenapa? Iya. Ngopi di luar, ini nggak sanggup. Wah. Baik. Wah. Siapa ini dok? Hah? Siapa ini? Itu kuat. Oh. Awan gua si Rizky. Benar. Si gendut. Ambil ini dok. Ambil. Ambil. Rejok nih dok. Ambil dok. Ambil. Cangkeng aing nyeri. Boylah. Si Rizky remjada amat ngasih duit goceng ya pakai gua suruh joget. Remjada. Besok gua ancam lu ke rumah gua lagi, gua kasih ke kopi lo sama gua lo. Manjada. Terima kasih. 1 juta kalau nggak ada goceng nggak jadi 1 juta ya dok. Ngantongin dok, rezeki mah tenang aja. Iya. Si Nita ada, si Nita, Neng Nita. Dede, aduh. Ini udah pada nyampe teman-teman, Mbak. Dek. Alhamdulillah, Dok. Malam hari ini kumpul semua, Dok. Kumpul. Si Usup juga ada. Surya ada, si Surya. Hah? Nggak kelihatan deh. Nggak kelihatan. Ya dari tadi juga. Woi, woi. Pegel ya gua, Dok, ini hari, Dok. Giliran kagak ada dia kemari. Mari kemana ya kali? Ramjada. Pegel. Ai, ai. Ini yang ngomong-ngomong kampung apa, Dok? Hah? Kampung apa ini? Ini Iya. Curug. Ya. Hah? Curug. Kampung apa? Curug. Woi, kampung apa yang benar sial? Torek nih. Hah? Makan oret. Curug. No, Bang Usup. Oh, ngeruduk dong, geruduk, geruduk. Yuh, orang sini bilang kampung geruduk katanya. Kampung Uruk. Oh, kampung uduk. Torek. Hei, awas Yup. Panggil, Dok. Udah, jangan pakai musik, pinggang gua sakit sial. Makanya banyak orang jadi orang banyak kawan, Dok. Iya benar. Iya, banyak kawan, banyak rejeki dari si Usup yang punya kampung Kelor. Dari Bang Suup. Iya, Usup. Suup lo. Alhamdulillah, Dok. Biar katanya 1.000 2.000 gua kumpulin, Dok. Iya. Iya. Buat besok hari Senin babene di rumah. Ge, pentetawa dibilang hari Senin. Urusannya apa ibu-ibu ini hari Senin? Orang ngomong hari Senin tertawa. Woi woi. Manjada. Pusing pikiran si laut. Apa-apa juga bebene di rumah. Senin, Selasa, Rebo, Kamis sampai Sabtu masih diambil juga. Ay ay. Malam hari ini besok udah bures. Yeah. Singkat si laut punya pembicaraan inti daripada jalur merah. Si laut jago boleh dikatakan punya kawan banyak. Punya saudara banyak. Ini hari belum berangkat tugas mau damai mau runding sama pimpinan sama kawan Mbak Ceple ini hari mau coba pendapat sejadi-jadinya. Cukup uji pendapat si laut segitu adanya segitu rupanya. Niscaya itu baru kembangnya belum pada dasar dan intinya. Bila mana ada sesuatu yang mengganjal udah pasti dalamnya dikeluarin. Baik ini Rai, gak boleh lama di tempat tinggalnya. Sampai rebat ceplek gimana pengabarannya? Wah, libat. Nggak mau ngomong sih, limbat ya. Waduh, Wah. Waduh. Wah. Waduh. Waduh. Limbat. Wes. Tangannya kayak paman Kumbayana. Tuh, baju hitam kuning tuh. Epe angkun. Dok, nyuruh joget mah, aduh sampai rumahnya gua masuk genep. Itu jogetan gua, Dok, mujair mundur. Bos Paul. Set 2000. Mana udah pada lecek untel-untel. Domelin pemerintah dia ponakan dong itu. Iya. Ceper. Tuh, Bos Paul. Bos. Bos. Sehat, Bos. Ngasih duitnya dituntut tuh, tangan kiri, tangan kanan. Iya. Merahan si dia. Benar. Gua lirik, Bang. Bangsa nolnya 4 nih. Goceng, goceng, ceban. Syukur, alhamdulillah. Alhamdulillah, Dok. Tuh. Paman, nyarin kumpulin. Waduh, benar. Kumpulin aja motor kumpulin. Tinggal sebulan 20 hari lagi. Tuh. Iya, benar. Benar. Bang, sehat, Cang. Sehat. Ya, sehat, Cang Buang. Ya, itu Cang apa? Cang Kurileung. Cang Kurileung. Cang Buang. Dari pasar kaget Cang Buang. Iya, benar. Alhamdulillah biar sehat, Cang ya. Biar berkah. Ayo. Tuh lagi. Yang lain pada bener, dia ngasih kancing. Fan fannya, oh, udah mau kemana aja tuh, Cang. Waduh. Udah, lemes. Mic sebelah kiri. Dikasih duit. Iya benar. Dikasih rokok. Benar. Tapi napas gua ngap. Iya. Orang habis joget suruh ngerokok. Iya. Aduh, ponakan. Bagus kentut. Makasih ponakan biar sehat. Ini rokok romannya baunya begini amat ini rokok. Ini asapnya bau lumpur. Jangan-jangan gico nih. Tapi rokok enak dok kayaknya. Iya. Coba gua isep lagi. Bener dok, nikmat, enak. Lemes. Atau masa yang diisep? Tuh abangku, lu mau rokok? Nih ada kapasnya. Mau? Ini temen lu siapa? Ini. Ya. Tomat. Demen rumahnya rokoknya ada kapasnya doyan. Doyan ya. Besok pocong lu isep ya. Oh, abangku dari Rawa Pincang. Abang dari Rawa Pincang, Tanah Merah. Ucapin dok, yang namanya pemberian siapa? Abang kita Bang Arab. Ih Bang Arab bukan ya? Oh iya benar. Ya, makasih buat Bang Arab. Pesan dari teman kita juga seprofesi seperjuangan. Ember lagi kurang sehat dok, rumah sakit doain. Semoga cepat sembuh, sehat kembali biar bisa beraktivitas lagi. Bang Arab semuanya teman, makasih. Iya. Apaan? Desi. Oh, tadi bilangnya ember. Itu tadi dia mesennya ember. Hah? Bukannya loak. Doain doa ya. Iya. Encang kita juga. Bener. Yang dari Blak Kengkong biar sehat Cang Aji kita. Iya, bener. Biar bisa aktivitas lagi. Iya. Kaget. Saya kagak. Iya. Maceplek. Asli. Gobrok preman pasar. Bukan. Tidur di pasar. Tidur di pasar. Tidur di pasar dok. Preman. Jagoan. Kapal aja gua banting. Aduh. Kapal begitu gede aja kebanting. Gua banting dok. Iya kapal yang begitu gede. Yang di lapangan tangan gua pada rengat. Kapal anak gua banting nyewetin si beli mulu. Ngopi di pasar, cari duit di pasar. Di rumah PA. Pengen tahu gua di pasar. Sampakin sama tomat busuk gua. Lama berkawan. Si laut. Yang tua Bang Gaper. Satu jalan di pasar. Tapi pekerjaan bukan ngereman aja. Sambil nunggu temen yang butuh tenaga gua dok, udah pasti gua siap. Betul. Yang dipanggil gua jago dibayar. Iya benar. Oh jaro Arab. Mana itu? Siapa itu? Jago dibayar. Yang kalau jago nggak dibayar mah pagi-pagi atau bini gua nggak bisa setoran. Bener kan jago dibayar? Benar. Bener. Tuh. Pengen tahu gua nggak dibayar, pengen gua kepung-kepung asmat. Ini hari sebelum Mat Ceplek keluar dari rumah tangganya, tengok saudara yang tua Bang Gaper, tunggu saudara yang muda. Kecil orangnya kayak cabai rawit, tapi bohongnya banyak itu anak. Iya, bohongnya banyak itu anak itu. Mokir pendapat gedor bumi lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup sadar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai ini hari di rumahnya kawan si Ceplek. Bingung ibarat kasar bingung, ada dan tiada pasti udah pasti banyakan ada. Karena kemarin dia sudah telepon gua. Coba-coba ini hari. Lah. Kawan lo nyampe si laut. Si laut torek. Gua lo. Kalau kata gua kawan tinggal kawan ini hari. Si laut nyampe. Iya, Blek. Nyampe gue, Blek. Maju lo. Kalau pengen ke rumah sakit Insana Insani. Maju. Maju. Kalau pengen bini lu gua kawin mah. Enggak lah, nggak jadi. Nggak jadi ngawin bini lu kerja di pabrik mainan. Iya, utangnya banyak lagi. Nombokin gua. Maju lu. Maju, kecebong. Percis nih anaknya. Percis, Dok. Kayak temen kita juga, Dok. Almarhum anak BSD. Yang siapa? Lo. Siapa? Si Muji. Lo. Napas gua lagi ngos-ngosan. Jauhan, bacot lu bau kentut. Susah amat nyari duit 300 saya juga ya. Dagang lindung bener Bang Arab. Bang Arab, tahuan aja. Kita mah bukan dagang lindung, kita mah ngebadong. Mana ada. Udah nggak ada sawah, PA ngebadong. Nggak ada sawah. Bang Arab dari mana aja dewek? Kendor jasa. Ngapain lu datang ke rumah gua? Nyampe gua ke rumah lu. Udah tahu. Ngaku temen, kawan. Nih kawan mat ceplek kentut. Kawan gua. Tuh kawan mah Arab tuh. Mana si Arab? Itu. Mana si Arab? Ada emang si Arab ada? Kawan mah tuh tadi cangbuang, encange, cange kawan ngasih rokok, ngasih duit tuh ponakan yang dari Ceper jauh-jauh ngasih duit. Giliran aja ngasih itu. Duit, encang saudara, keponakan saudara. Giliran aja lu. Ajarin. Kalau kata gua jago, tolol lu. Gua diajarin PA. Bego, bego lu. Gua diajarin PA. Sial lu. Gua diajarin PA. Manjada. Ji, kan banyakan lu. Lah lu ngomongin gua PA. Lah lu dateng-dateng ngomel. Jelas. Giliran dibagi duit saudara encang cincong. Kan gua bilang diajarin. Nanya sama siapa diajarinnya? Tut, gua kentutin lu. Kalau kata gua jago, PA lu. Hei. No. Wah, Bang Arab. Arab tuh. Apa kata lu tadi? Saudara lu? Saudara gua. Oh, saudara lu. Paranin ini, paranin. Paranin. Paranin dah. Paranin. Buruan. Ya. Ayo. Ayo Bang Arab, mumpung si laut masih hidup. Udah bohong nih anak nih. Udah. Ucapin makasih. Pinggang gotek sial. Ucapin makasih. Alhamdulillah Bang Arab. Itu. Terima kasih. Baru sekarang gede bohong nih anak nih. Dulu gue mau ngucapin dulu buat Bang Arab sial. Udah itu ucapin. Makasih buat Bang Arab. Nah. Semoga rezekinya bertambah. Kumpulin. Ini hari nyawer 200.000, mudah-mudahan besok dapat rezeki 5 juta. Kumpulin. Motornya digade sial. Udah bohong, kumpulin tuh dari Bang Arab, dari teman-teman. Buat ngeganti duit gue yang kemarin bekas ngelas. Ngelas pakai dia omong-omong lu. Gue mah iseng bego. Ngelas juga. Lah daripada gue yang diam aja di rumah. Utang duit mah lama ditagihnya, utang ketokan mah kontan. Gue lagi emosi sama lu sial. Kepala gue pegatel ini kayak ada kutunya di kepala ini. Laut main dari kampung Kelor ke rumah gua. Siap, lu kan kawan gua siap, plek. Nggak siap. Pas begitu nyampe gua disuruh ngopi di pelataran. Kalau kata temen sial lu. Lah uyuhan itu juga bini gua perlu biar kata dilatar juga. Ngaku bininya cakep. Lah emang cakep bini gua. Pas gua lihat apa pantatnya koreng. Ay. Wah ini nih. Ya, Dok. Tenang, tenang laut, bini gua dagang online. Oh, nah. Usah segala terasi di onlinein kata gua. Gua curiga nih, Dok. Lah tahu bini gua pantatnya koreng? Nah. Depan gua kencing bego. Jangan sampai gua kirim yang di status gua. Pelan-pelan. Gua tok kuat-kuat, pala gua ini gatal nggak ada kutunya. Kucing depan gua tuh pantatnya kelihatan buriknya. Tolong lu kata gua. Besok bini lu tuh diurusin. Kayak gitu gua wisit. Apanya yang wisit? Lah, wisit lah. Wisit dari apanya? Gua mencari gudubak gedebak kamu buat siapa buat dia duitnya wisit. Lah tapi tapinya play kalau bini pantatnya korengan. Jangan disebut PA. Malu. Loh, Lo bini gua dikerengin padatnya koreng. Masuk YouTube kedengeran gak dibagi ngopi lo. Wah iya juga ya. Maaf. Udah. Yuk, maaf yuk. Ngomong ada urusan apa kira-kira datang ke rumah Nyampe si laut ini hari. Udah tahu. Lu nyampe tujuan lu. Mau kompor mie. Nih kompor gas mati gua demuk. Yang namanya sial. Kompromi. Lah kapan gua mah kagak bisa ngomong kompromi. Tuh, PA, tolol lu geblek gua beon. Ya itu. Kompromi. Ya, nyampe ini hari gua dari jauh. Naik kapal helikopter muter-muter. Pengen kesangkut lu sama baling-balingnya. Tuh yang muter. Itu baling-baling namanya. Ya, Terus? Bukannya kopi yang gua bawa. Bukannya kue yang gua bawa. Iya, betul. Pukulan ini hari yang gua hadepin itu sama. Bener, Ot. Lu gua nggak salahin. Iya. Kita bukan mualaf, bukan mualim, bukan santri. PA itu orang mau maranin anaknya gedebak-gedebak kayak ini. Bocah ngeliatin gua aja ya. Atau asal lu nggak gedebak gua kaget. Untung gua nggak ikut. Yang namanya kita jawara tukang jalan. Santri kuluk salam halus datang ke rumah kawan. Tapi kita Kenapa? Wajar lu ngesip kepelan terhadap gua. Karena lu menguji kebolehan gua. Oh, awas nggak mata gua. Nah, gua paham pendapat lu. Yang namanya kita jago dibayar. Mata mesti was-was, jalan juga kita harus perhatian. Coba ceritain yang sebenarnya sekarang datang ke rumah tangga gua. Ngegerang mulu lu. Jame gua ini hari sama lu. Iya. Yang namanya lu kawan daripada silau. Gua dengerin. Bukan, marahin lakinya. Nggak jadi. Jangan. Oh, iya, gua mau ikut-ikut. Lanjut. Yang namanya kita jago bayaran. Apapun bentuknya itu udah pasti udah kita pasti lakukan. Pekerjaan kita. Yang penting cuan. Duit. Apapun itu bentuknya yang penting cuan. Lu tahu cuan? Tahu, lincuan tukang suling. Itu orang Tegalalur, iya. Bego. Ini hari gua nggak bisa bentangin. Maksud lu? Kita masih punya saudara yang tua. Jadi ini hari kita mau damai sama saudara yang tua. Itu maksud gua. Alangkah baiknya juga ya. Ini hari kita berangkat. Mana? Ke saudara kita Bang Gaper. Bang Gaper. Lu tahu kira-kira rumahnya? Gua tahu, gua ingat jalan. Kira-kira ada nggak nih yang gua bingung? Kalau dia malam minggu jalan. Gua duluanan ya. Jalan, nanti gue iring. Nanti lu intilin. Iringin, PA intilin. Itu yang belakang. Iya, ikutin. Ya intilin gua. Jalan. Baik nih hari. Berangkat ke tempat Bang Gaper Gang 1. Iring si laut, gimana kabar Bang Gaper? Berangkat. Setan. Kalau gua keluar digerebek Ramjada. Dikira dia sama gua maling jemuran kali. Kecipir buah durian. Beli lilin ke Jakarta Fair. Burung perkutut pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper, masang buntut nggak kena-kena. Nah, suwe, keluar tesan lagi. Gua dilalaga. Masa iya binatang patatnya lincus keluar biduan? Emang ada dok yang patatnya lincus? Biduannya banyak puasa dia. Kali lu mah tahu. Jawara beken. Tidur di pacul, paculnya bengkok. Waduh, waduh. Tidur di bedil, bedilnya meletus. Sakti. Sakti. Biar begini aja gue punya ilmu, punya bisa hilang, Dok. Waduh, sakti bener ya. Oh, biar bagaimana gue mah sakti dari Sabang sampai Merauke. Anak abang. Digigit toke. Saktinya bagaimana itu? Saktinya. Iya. Kalau ada nagih utang gua ngilang. Namanya gua punya ilmu bisa ngilang. Buandel. Bekarat. Waduh. Batirem. Gua ada tandingannya gua. Paling kalahnya sama bini. Jagoan kalah sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang kelapa, nggak sanggup ngelawan bini. Emangnya kenapa bini? Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Rancakebo. Waduh, jauh itu. Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Jauh. Jauh. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Belebat, bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua degedik sama numpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis. Masa jagoan mau nangis? Jagoan. Iya. Batu aja gua telen. Aduh. Batu es. Nggak ada. Batu gua atu-atu jadi nggak ada kali. Punya batu satu-satunya dimakan. Habis deh. Jagoan gua. Bener. Mobil aja gua banting. Mobil yang begitu Gua gede. banting sama gua remes. Mobil truk tanah. Bukan. Habis? Mobil-mobilan. Atau mobil beneran mah tulang gua pada patah. Cuma gua kasurupan, Dok. Jagoan kesurupan. Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Surupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Enak tuh. Enak tuh. Kerjaan tukang kleneng pulang subuh. Makanya giginya bikin ludes aja ono. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Kesurupan gantian. Ih, gua juga aneh lu kesurupan bisa gantian. Bini. Bini gua. Kesurupan apa itu? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun, dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya itu? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Enak lagi ya. Udah kagak berfungsi. Sekalinya berfungsi pakai puyuson. Baik kagak yang ada melepuh. Acep. Berapa menit kemudian bini gua nangis gegelintingan, Dok. Kenapa emang? Pengen beli sepeda listrik. Mau bini mau beliin atuh. Mana gua nggak gablak duit lagi. Mau ngambil yayasan nama gua di backlist. Terpaksa utang pinjam gua belain. Iya. Langsung dah gua berangkat ke toko, gua beli sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Udah baru. Baru, orang bini baru. Oh iya benar. Terus? Sampai di rumah baterainya lowbat. Wah, kena ngecas. Kena ngecas. Begitu dicas, lubang casannya goblak. Waduh. Nggak masuk-masuk, kendor. Iya. Kendor. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Cengkareng. Waduh, benar. Diganti sama colokan gua. Kata bini gua ini mah colokannya pas. Waduh, nggak kendor-kendor dah. Nggak kendor, ngepres. Pengen tahu yang lebih ngepres lagi ada. Siapa? Tukang goong lu. Idih, kagak sanggup. Kayak pukulan beduk. Gua aja merinding liat jempol kakinya. Kenapa emang? Jempol kaki kayak ban kontainer. Nemprak di pala badannya ramping. Dia senang. Omong punya omong. Yang namanya si Gape ini jawara ngerem yang disebut jago bayaran. Berikut kawan si Laut dan si Ceple. Baik belum runding damai. Kepada saya punya kawan. Latih pendapat apa jadi. Cukup. Kalau ibarat menghitung nggak ada yang ganjil. Baik ini hari. Belum keluar mencari makan. Tunggu kawan, kapan sampai? Nggak salah dia lo udah nyampe. Ini rumahnya. Rumahnya temen Itu. ketua pimpinan. Siapa namanya? Bang Makler. Mas Gaper. Ini dia. Ini gimana nih, gue bingung. Lah, seperti kayak gua tadi. Apa? Datang ke rumah kawan, pukul, uji pendapatnya. Napas gue udah empis-empisan. Kayak 2-3 aja nangkring. Mau ganggu gua lagi makan pecel tuh anak. Kemana dia orangnya tadi, Dok? Hah? Kemana? Biasa. Ah, tahan. Galak ya. Ramjada. Gue boro-boro mau berantem. Nggak dengar suaranya ya, bol. Gue udah empot-empotan. Kaget gue juga. Wah. Ini mah terpaksa dah. Ngapa? Uji keberanian lu. Hilangin rasa down kita setelah kita udah berantem sama dia. Terus kalau gue menang berantem sama dia gimana? Gua angkat. Oh, jadi ketua. Jadi pimpinan. Bukan. Terus? Jadi hansip. Ini gue pukul. Pukul. Lu berani? Gue yang berani belakangan. Lu duanan lah, gue belakangan. Yang berani belakangan. Yang berani. Gue takut duluanan. Yang takut duluanan. Oh, lu berani? Jalan kober. Lu takut duluanan. Yang berani gue belakangan. Oh iya. Bener nggak? Iya dah. Wah tolol lu. Iya dah. Pukul. Gue nunggu. Gue pukul nih. Iya. Ya udah. Di sana tunggu dah. Situ. Awas kena golok, jangan di situ sial. Hei, situ. Itu ada Bang Arab, nggak kelihatan. Ada temen. Nggak boleh mantatin, ngentutin boleh. Ya di situ. Soalnya ini hari gue mau berantem, takut kena golek. Ya itu. Dulu. Kayaknya ribet amat gue ada lo. Sana lah. Sana lah. Jangan di situ. Di situ ada pendupaan, kagak boleh. Iya, dilarang. Iya, ntar burut lu. Nah, udah di situ nang diem. Bang Arab kentutin no ya. Ya. Bang, keluar Bang. Berantem. Lama. Musuh beneran gue siap. Temen gua pada kemana? Takut gua sial. Hei. Bang. Abang-abang. Emang gua abang lo? Si Laut nyampe. Iya, gua tahu si Ombak. Si Ombak. Si Laut. Oh, temannya si Ombak. Ya, iya dah. Nyampe, Bang. Iya. Wes. Itu anak jelek amat ngeluyur kayak ikan paus. Wah. Atau orang takut sih gagares. Jari ntar kebadi makan. Arit. Kaki gua angot sial. Lu katanya punya urat nyelap. Berat celip bigo. Udah minggir. Berani lu. Udah, sono tungguin. Gua takut. Udah ntar kebadi lu. Lu biarin. Sono Sama nungguin. saya sama gua. Punya penyakit urat nyelap, ikut-ikutan main lenong. Bang. Saya bang. Bangun, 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 bangun. Kalau kata gue jago PA. Lah rambut lu pelasu tuh ceplek. Gue kira rambut lu asli, gue mau gue bangunin lu. Lah pala gua ada di situ. Lah makanya gue bingung. Rambut lu itu bisa pelasu. Dua raka nyebut pala gua. Lah gue mau ngebangunin lu kapan? Jangan suka dibongkar. Jadi gantengnya gua ketahuan sama orang sini. Ai. Gua kan kayak Al. Oh, Al Sidul. Aluminium. Ya, kalah lu kalah. Alah lah, pinter-pinternya anak buah sebodoh-bodohnya pimpinan. Kalau ngomong mas seloa, seloa. Tenang, ini hari gue jaket jatuh mau gue pimpinan. Lah kan pimpinan, Ut. Kalah lo. Bukannya kalah, gua ngehindar. Kalau gua berantem terus sampai jam 3. Kalau kata berani gua. Apa? Gua sunat 2 kali lo. Jangan dicekel kuat-kuat bang, dia mah palanya lincus. Gua dising-seringin mana hijau yang keluar. Jorok nih anak. Walau gua main pegang air jadah. Punya kawan kuntet semua 2 ini. Bang yang kecil jago. Aduh. Udah percis kayak ada abangnya anak. Ya lu utang ceban bang mau diganti lu. Utang pentokan langsung aja hidung gua. Jadah. Biar begini gak punya perabotan, Dok. Oh, perabotan lenong? Ya lu kan punya dangdutnya namanya Beharata. Barata. Kalau dia namanya Sri Ayu, no. Oh, kata gue mas serakah pada manja. Pada so jadi pimpinan lu pada lu. Orang kagak bisa main, udah ketahuan kagak ada job masih aja lu dimainin aja. Tutup udah bendera lu sial pada. Tolol pada lu. Main di Tanjung Pait organnya. Barang gua intip palanya pada gepeng biduan. Organ lu nih, organnya si Rahayu gua rasa. Lu kan biduan gepeng. Biduan lu nih, kemarin mandi dia. Ngomong mah anak soleh, anak soleh. Gua cewek habis kejadian 300 dibawa pulang. Gua menyari celingokan kemana ini gua kejadian 300 dibawa pulang sama dia. Ketemu di cengklong. Udah ngapa bang, jangan dikerengin. Lu yang namanya si Ceplek. Iya. Astaga. Gua palanya aja peang bang. Bini lu masih dagang uduk, Plek. Ay. Pen dia tahu bini gua dagang uduk. Rambut kayak banci AIP. Surya dia tahu ya bini gua dagang uduk. Sekarang mah bini saya bang udah online. Apa online? Online. Dagang uduk sepiring 40.000. Uduk apa? Gua laku bini Udah gitu saya. ngelayanin sembari kegaruk lagi. Ini asin rambutnya. Nah kayak si kumis lu. Ya. Ya. Lah, ini gelap, Ut. Ut, gelap, Ut. Ini anak sama-sama bloon nih. Saya datang, Bang. Iya, gua juga tahu. Ut, ngomong lu. Bertiga atau berdua lu? Dua lah. Sama siapa? Ini laut. Oh, di belakang lu siapa pet merah? Itu mah metik. Itu pet merah. Iya. Metik. Enggak, kata gua lu bertiga Kan masih Hasan. kalau metik mah belum tumbuh gigi. Rambut lu bagus. Metik. Iya. Laut Ya saya, Bang. antara ceplek. Lu datang ke tempat gua, Iya. memang lagi gua arep-arep. Arab-Arab apa, Plek? Woi, Arab-Arab apa? Itu apa sih, Bang? Saya nggak paham nih. Lagi gua tunggu. Oh, Soalnya sebentar lagi gua mau berangkat. Oh, mau berangkat ikut demo tah? Bukan. Gua mau berangkat ke Banjarmasin, pulangnya ke Rawa Kopi. Lanjut. Iya. Ketemu Haji Nursin, gua dikasih kopi. Oh. Ucapin, Bang, si Ateng megang kayu. Iya, habis megang kayu. Iya, ucapin thank you. Emang thank you apa artinya? Bang, beli tri di Bekasi. Oh. Terima kasih. Iya, terima kasih. Sami-sami. Coba lu bentangin, ada keluhan maksud dan tujuan apa Nah, kepada dari setadi, Bang, ditanya. Saya datang sama si Cepek jauh ini hari. Iya, betul. Tujuannya nggak lain nggak bukan mau damai. Iya. Karena selama ini hidupnya saya si Ceplek abang Oh, yang ngatur. Gua yang ngatur. Iya, Sebab lu dari bodoh. dari bodoh. Sampai sekarang lu nyari duit di jalan. Nah, Boleh gua yang ngedidik. lah itu Apalagi kita ini bertiga malam ini jangan cari uang di jalan. maksud abang. Sebab gua dapat kabar dan berita. Kalau hidup kita bertiga kagak sabar bakal menderita. Oh, Ini rumah gua, walaupun batu sepotong, genteng sepotong, tapi kalau hujan nggak kehujanan. Nggak kehujanan. Lo ikut gua di dalam rumah gua. Bila mana tengah malam atau esok atnusa ada yang nelpon kita, kita bangun. Itu bener, Kita tanya tujuannya apa? Oh. Ini bener pendapatnya Bang Gaper. Bener. Jadi malam ini abang punya petang-petang dan abang punya pendapat. Malam hari ini kita nggak usah dulu. Ya. Jadi kita ngopi dulu di rumah abang. Bila mana ada kabar yang bisa menjadikan itu duit, baru kita kerjain. Nah, mantap. Sebab di Jakarta rame hari-hari. Iya, itu kita khawatir. Betul juga. Tunggu aja temen yang datang. Lu tahu kan? Juga ya. Karena sekarang Zaman lagi sekarang zamannya sulit bener ya. cari duit. Iya. Bikin otak melilit. Benar. Bukan begitu? Benar. Udah jangan lama. Lu tinggal di rumah gua walaupun gubuk. Iya. Soal apa? Kuping gua nggak geter nih. Gua duduk di sebelah sana ya. Ya udah. Saya duduk di sebelah kanan. Iya. Lu Ya, Bang. ke sebelah kiri. Ya. Ngeliatin gua lo. Nih dia nih tukang romong nih. Gua telan dari kaki lu rendah. Emang nih. Lu tahu gua? Iya mana? Jagoan. Jagoan. Waduh. Liatin aja. Setan. Jadi keamanan. Oh. Sekarang jadi keamanan. Betul. Waduh. Keamanan toko. Bukan. Oh, keamanan pabrik. Bukan. Habis? Keamanan orang kaya. Oh, centeng. Iya. Cuman hidup gua lagi keadaan mandarita. Waduh, mandarita kayak orang Sulawesi aja. Bini mampus coba. Ya, bini. Mana cakep lagi rambutnya ikel. Waduh. Ngan kakinya pedok. Ya. Bini kakinya pedok diceritain. Itu bini namanya siapa? Namanya? Iya. Si Amsiah. Lewer orangnya. Biar pedok-pedok juga yang namanya cinta. Bener. Waduh, bener. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Iya. Gua tendangin nih rumah nih. Itu bini matinya sakit apa? Gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT. Dapat kompor dari RT. Iya, penuh. Orang-orang pada dapat. Iya. Gua pulang adu ayam, bini gua nangis. Iya. Nubruk kaki gua. Oh. Serepet gua cabut golok. Iya. Yang dari Jawa dapat, yang dari Sunda dapat. Masa bini gua orang kampung sendiri nggak dapat? Ngomong-ngomong punya KTP? Enggak. Ya. Kan di datanya melalui KTP. Oh, si Sanan, si Sanin. Iya, si Sanun. Enggak, Sanun Oh, mah. enggak ya? Iya, lagi sakit. Begitu nggak lama lagi RT liwat. Nah, kebeneran. Orangnya gede tinggi. Waduh. Gua pelototin tuh RT, keringetnya kayak jagung. Takut dia. Takut lah gua jagoan. Benar. Macan aja cium tangan sama gua. Waduh. Macan cium tangan. Cium tangan sama gua. Itu nggak takut dicakar? Ya kagak, orang macannya di almenak. Ai. Macan beneran mah pada baret gua udah. Nggak lama lagi RT ngasih karcis 2. Loh, beneran nih. Yang satu gua kasih bini gua. Yang satu? Yang satu gua kantongin. Buat apa itu? Gua jual sama tukang mie, cepet malah aku. Korupsi lagi. Begitu gua kasih ya bini gua berebet aja lari ke kecamatan. Waduh, nafsu dah. Mana nggak pakai celana dalam lagi. Nah. Pakai kain doang diselendokin. Aduh, bener. Begitu nyampe di kecamatan itu botol yang 3 kilo. Iya. Belum diturunin, masih di truk. Di mana? Truk. Waduh, truk. Waduh. Orang-orang mah nunggu diantri. Iya. Bini gua mah enggak, naik dari bak samping. Waduh, dasar bini jagoan. Bini jagoan, Iya, boleh gua bener. ngajarin. Iya. Begitu naik berebet aja kainnya beset di belakang. Ah. Buset, kilometernya ambai-ambayan. Ada. Sial, malu-maluin laki tuan. Nggak lama lagi meleset. Iya. Jatuh gedebug aja. Waduh. Jatuhnya celentang lah. Nah. Nggak lama lagi gendul yang 3 kilo jatuh. Waduh. Gua cerot aja. Ketiban. Ketiban tete bini gua. Ai. Meletus. Moncrot. Ai. Kasihan ya. Itulah yang pakai ingetan sama gua. Iya. Kakinya pedok mah iya gua lihat. Terus? Tapi ada lagi. Apa itu? Yang pakai ingetan siangku, hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Aduh, mulut gua lebar. Semua, ya, semua, ada semua. Gua deh amat pentil. Aduh. Remjada. Mati sekarang. Itu doang kata gua mah jambu, nggak tahu pentil tete. Emang warnanya apa? Hah? Warnanya apa? Warnanya beluak. Remjada. Aduh, balik. Tutupin sebenarnya tapi beluak itu remjada. Mati. Mati. Dapat anak nggak sama dia? Mati juga anak gua. Waduh. Gara-gara kena flu babi. Ai. Aduh, benar. Iya. Jadi gua, sekarang hidup gua sendiri. Waduh, benar. Tapi jadi keamanan soal duit nggak bakal kurang. Iya, benar. Waduh. Ini hari gua nggak mau lama. Iya. Sebab gua pres seminggu nggak pernah ngantor di majikan gua. Iya. Berangkat tengok majikan.